eṃṃan waḷọk jāne. Im barāinwōt kōn roñ eo edekāke raar bōk koṃ jāne. Koṃwin kōḷmānḷọkjeṇ kōn jiṃṃaami Ebream im kōn Sera eo ear keotak koṃ. Ke iar kūr Ebream, ear ejjeḷọk nejin. Ak iar kōjeraaṃṃane im leḷọk nejin. Iar kōṃṃan bwe en. Inaaj tūriaṃo kake Jerusalem kōn ro otemjej rej jokwe ilo ṃōko rejorrāān ie. Meñe ej juon āne jeṃaden, ak inaaj ukōt bwe en juon jikin kallib. Āinwōt jikin kallib eo iar kōṃṃane ilo Iden. Armej ro ie renaaj lañlōñ im ṃōṇōṇō. Renaaj nōbar eō im kaṃṃoolol eō ilo iaḷ ko aer. Koṃ armej ro dō, koṃwin eọroñ eō, koṃwin roñjake naan ko ij ba. Ij leḷọk naan in katak ko aō ñan ro ri-aelōñ ko. Kien ko aō renaaj kōmeramḷọk er. Inaaj kōṃakajtok bwe en lọmọọren er. Iien aō bōk anjọ epaak. Ña wōt inaaj irooj ioon aolepen laḷ. Laḷ ko rettoḷọk rej kōttar aō ilọk. Rej kōttar im kōjatdikdik bwe in lọmọọren er. Koṃwin reilōñḷọk ñan lañ ko im koṃwin kalimjek laḷ. Lañ ko renaaj jakoḷọk āinwōt baat. Laḷ renaaj menọknọkḷọk āinwōt nuknuk ko reṃor. Im armej otemjej ie renaaj mej āinwōt lọñ ko. Ak lọmọọr eo ej itok kake enaaj pād ñan indeeo. Im aō anjọ enaaj ejjeḷọk jeṃḷọkin. Koṃ ro rejeḷā men ko rejiṃwe, ro rej dāpij katak ko aō ilo būrueir, koṃwin eọroñ eō. Koṃwin jab lōḷñọk eḷaññe armej rej kaamijak koṃ im kakūtkūt koṃ. Renaaj jako āinwōt nuknuk ko kūḷūḷ ear. Ak lọmọọr eo ej itok kake enaaj pād ñan indeeo. Im aō anjọ enaaj pād jān epepen ñan epepen. O Irooj, rej ruj im jipañ kōm, kwōn lọmọọren kōm kōn aṃ kajoor, āinwōt kwaar lọmọọren ro ṃokta. Kwe eo kwaar bukwe im kajjidikdiki kūdudejjet eo etan Reab. Im barāinwōt kwe eo kwaar kairooj lọmaḷo eo im kōṃṃan juon iaḷ aolepen dān ko. Bwe ro otemjej raar lọmọọren er ren eḷḷā. Ro rej kwōj lọmọọren er renaaj tōpar Jerusalem ilo ṃōṇōṇō. Renaaj laṃōj im al kōn lañlōñ. Renaaj ṃōṇōṇō ñan indeeo im rejāmin bar būroṃōj im liaajlọḷ. Irooj ej ba, ña eo ij kọkkure koṃ, etke koṃij mijak kajoor an armej ro rej ilọk ñan jako āinwōt wūjooj ko? Ta kwōmeḷọkḷọk Irooj eo ear kōṃanṃan koṃ ke? E eo ear eḷḷọke lañ ko im likūt laḷ ioon juran im ḷoñtan. Ta unin ami lōḷñọk iien otemjej im mijak matōtōr an ro rej keñtaan koṃ im repojak in kọkkure koṃ? Aer matōtōr koṃ ejāmin bar buñ iomi. Ejjab etto im ro rej pād ilo prison renaaj bōk anemkwōj. Enaaj to aer mour im kanooj lōñ kijeer. Ña Irooj ami Anij ij poktake lọmeto im kōṃṃan bwe ṇo ko ren iññūrñūr. Eta in Irooj ekajoor bōtata, iar eḷḷọke lañ ko im likūt pedped eo pedped in laḷ in. Ij ba ñan Jerusalem, kwōj armej ro doō. Iar lewōj ñan eok naan in katak ko aō im ij kōjparok eok kōn peid. Jerusalem, kwō ruj, kwōn ruj im jerkak. Eṃōj aṃ ilimi kab in kaje eo, eo Irooj ej lewōj bwe kwōn ilimi ilowaan kar kūr in. Kwaar ilimi im kwaar jepeppep. Ibwiljin armej ro aṃ, ejjeḷọk juon iaer emaroñ jibwe peim im tōl eok. Eṃōj tariṇaek im kọkkure āne eo ānem im eñtaan ro aṃ, ejjeḷọk eṇ enaaj tūriaṃo kake eok ilo kapen in iaḷ otemjej. Armej ro aṃ rej lotok kōn aer kwōle, rej āinwōt kidu tier ko repo ilo alluk. Eṃōj aer eñjake kajoor in illu an Anij. Im rej jepeppep. Ña ij bōk kab in eo ear lewōj ñan koṃ ilo aō illu. Koṃij jāmin bar aikuj limemi wain eo ej jepeppep. Inaaj leḷọk kab in naan Ñan ro raar kōṃṃan bwe koṃwin babu ilowaan iaḷ ko, im raar juur koṃ āinwōt bwidej. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Jar im kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie ilo jibboñōn in rainin. Ña ij letok ñan pastor in jepād. Hallelujah. Nōbar etaṃ. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn juon jibboñōn eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab. Koṃṃool kōn aṃ pād ippaṃ. Koṃṃool kōn aṃ tōl kōm Irooj. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo aiboojoj ñan etaṃ ilo utiej tata. Kiiñ im kiiñ, Irooj im Irooj, Anij eo ejjeḷọk, Anij ijellọkin, Anij eo ej yokwe kōm, Anij eo ej kōjparok kōm. Kōmij nōbar eok kōn jouj in aṃ. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool kōn aṃ jab likjab. Koṃṃool kōn aṃ pād ippem. Koṃṃool kōn aṃ tōl kōm. Kōm ar kiki ilo juon boñōn eo aetok. Irooj, kwaar pād ippem, kwaar emmejrake kōm. Ejjañin wōr juon men, Irooj, kōmij lo ke Anij, kwōnañin kar likjab jān kōm kake. Kwōj pād ippem, kwōj oṇaake kōm, kwōj kōjparok kōm. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in ej bōk jikin ilo aṃ jab likjab. Kwōj tōl kōm, kwōj jarok am. Ilo iien inepata kwōj bōkḷọk kōm ñan iturin riba eḷae. Irooj, ilo marok kwōj jarok am Irooj. Kwōj do kōṃṃan bwe lamb eo aṃ en romaak iṃaan am iaḷ. Ilo am ilọk ilo koṃlaḷ in annañinmej. O Irooj, kwōj kemour kōm kōn depitpit ko 39. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn aṃ tiljek wōt. Koṃṃool kōn aṃ yokwe kōm. Koṃṃool kōn jouj in aṃ. Meñe kōmij likjab, meñe kōmij bōd, ak kwō jañin likjab Irooj. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo aṃ jab likjab jān kōm Irooj. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. O, nōbar eok im kautiej eok Irooj. Hallelujah. Aiseia 43:5 ej ba kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Jenaaj kajujeḷọk peid ñan rea rilik im eañ kab rak bwe en kōtḷọk armej ro jej tōmak Anij kake. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Rikaki Damien, tok im bōk mic in im tōl kōj ilo ad jar. Jen jar. Irooj Anij, koṃṃool, koṃṃool kōn jibboñōn in rainin Anij. Kōmij jar, kōmij kautiej eok Irooj āinwōt kwōj juon Anij eo eutiej im ḷap Irooj. Ña ij jar Anij kōn ṃadṃōd in. Anij, ña ij jar bwe kwōn kōrḷọktok elōñ armej ñan lọmọọr Irooj, kōṃṃan bwe ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij, kōmij aikuji aṃ tōl kōm Irooj, kōmij aikuji favor eo aṃ Anij. Anij, ilo am kajjitōk peiṃ Irooj ñan North Irooj, ña ij jar kōn family kein ilo North Anij, im rej lokjak Irooj kōn ta kein Anij, im rej lokjak kake Anij. Ña ij jar Irooj im tōmak kōn kajoor eo aṃ Anij bwe kwōj juon Anij eo ekajoor bōtata Irooj, im kōmij claim-i kajjojo family kein ilo North Irooj, ri-Ṃajeḷ rein im rej luuji waal mour kein aer Anij. Ña ij jar Anij bwe kwōn kōrḷọktok er ñan lọmọọr Irooj. Lewōj er ilo etan Nejiṃ Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Lewōj family kein ilo community in Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj kōn South Irooj, kōmij kajjitōk kōn aṃ jouj Irooj, kōrḷọktok family kein ilo South Irooj. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj ilo ta in, im kōmij kobatok aolep jibboñ im tōmak kake Anij, kōnke kōm ar pād ijin Irooj im kwaar kōrḷọk kōm. Kōmij jar kake family kein ilo South Anij bwe kwōn kōrḷọktok er, kōjerbal er ilo field in ekar lo Anij. Im ña ij jar bwe kwōn jouj, kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Lewōj family kein ilo South ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Lewōj family kein ilo East Irooj. Ña ij jar kōn ri-Ṃajeḷ rein kajjojo im rej luuji waal mour kein aer ilo East Irooj. Anij bwe kwōn bōktok er, kōjerbal er ilo field in Irooj. Kōmij jar im kōmij errā ippān doon Anij bwe kwōn bōktok aolepen ri-Ṃajeḷ rein Irooj. Kōmij lewōj er iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ Anij. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, East Side enaaj itok ñan lọmọọr. Lewōj West Irooj, kōmij tōmak kōn baaṃle kein ilo West Irooj. Lewōj kajjojo ri-Ṃajeḷ rein Irooj im rej jab meḷeḷe Irooj ilo aṃ kar bōktok kōm jān Ṃajeḷ Irooj im bōktok kōm ñan jikin jeraaṃṃan Irooj. Ña ij jar Anij, kōṃṃan bwe kōmin lo eok Irooj, kōṃṃan bwe kōmin jeḷā wōn kwe Irooj, eḷaptata kōṃṃan bwe kōmin mijak eok Irooj im kautiej eok Irooj. Lewōj baaṃle kein ilo West Irooj, kōmij jar Anij im kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2 jebta 1. Ej ba ke ej jejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. 4 eoon ej ba, ṃae er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Jen jar kōn service kein, jen jar kōn cell group kein, aolep iien ko me elōñ service. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt ej ba ṃae ilo raan ko āliktata enaaj lutōk an Jetōb ioon kanniōk otemjej. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ij ba kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Inaaj kajjitōk ippān rikaki Julie bwe en itok im bōk mic in im tōl kōj ilo ad jar. Jar ijo kwōj pād ie kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in, koṃṃool kōn kajoor in aṃ, koṃṃool kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo aṃ itok. Ke eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin itok im obrak iien otemjej. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene, kōmin jab itok kōn kōṇaan ko am make, ak en wōr juon kōṇaan ilo būruōm. Kōṃṃan bwe en kōṇaan eo aṃ in Anij bwe kōmin itok im obrak iien otemjej ilo am itok ilo iien service kein. Kōmin itok im eñjake kajoor in aṃ, ro rej jañin eñjake ren obrak kōn kajoor. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, kwōnaaj kobrak jea ñan jea, kwōnaaj eṃṃakūt jān jea ñan jea, jān bōro ñan bōro, kwōnaaj eṃṃakūt ippān ajri im ro rerrūtto Irooj Jisōs. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ajewōj iien service kein am ilo Sunday, ilo jibboñ, ilo jota. Service kein am ilo Onje, service kein an kōrā kab eṃṃaan, service kein an youth im young adult, an Sunshine, Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin obrak iien otemjej. Kōṃṃan bwe ta eo ear bōk jikin ilo 2000 iiō ko remootḷọk en kōmin eñjake kajoor in ear bōk jikin. O Jisōs, eñin ej kōṇaan eo aṃ ilo iien home cell, ilo iien cell group kein, iien service kein kajjojo. Kōṃṃan bwe kōmin operate kōn kajoor eo aṃ im ejjab jān kōṇaan ko am make im imminene ko am make. O Jisōs, koṃṃool, kobrak kōm iien prayer meeting otemjej bwe kōmin obrak. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. 3.5 million ilo Maui. 100,000 ilo Dallas, aolep allōñ. 30,000 ilo Springdale, 20,000 ilo Enid. Im barāinwōt tōmak an rikaki rein ilo kajjojo extension. 30,000 bwe en deḷọñtok ilo FIC, aolep allōñ otemjej. Matu 6:11 ej ba letok ñan kōm jim rainin. Exodus 16:4 ej ba ṃae im Irooj ej ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ. Aolep ren ba ṃōñā ej wōtlọk jān lañ. Bar juon, ṃōñā ej wōtlọk jān lañ. Tōmak Anij kōn kake eo an ilo rainin, ilo allōñ in, ilo season in, ilo iiō in. Kwōpojak ke in jar kōn im tōmak kōn kake eo an Anij ñan kwe? Aolepen bill ko aṃ bwe ren pay off. Wa ko bwe ren pay off. Amen. Ewōr jete ej tōmak? Ij ba ewōr jete ej tōmak? Ro im rej tōmak kōn bill ko aer bwe ren pay off, pād ilo jabōn tata ijo. Wa ko aer im insurance ko aer ijo. Hallelujah. Ro im rej kappok ṃweer, kōṇaan wia ṃweer. Hallelujah. Kwō tōmak ke Irooj? Ij ba kwō tōmak ke Irooj? Ekwe jen jar. Jen jar kōn Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kwōj lo būruōm jān ettoḷọk. Ña ij jar kōn bill kein an kajjojo Irooj. Bill kein aṃ bwe ren. Ña ij jar bwe Irooj kwōn pay off e. Kwōn bōkḷọk aolepen, kōṃṃan bwe en eḷḷā oṇāān aolepen bill kein. O Irooj, insurance kein. Wa kein waam barāinwōt. O ij jar kōn debt free. O Irooj, ilo wa kein waam, jabdewōt ṃuri ko kōmij pād im kōṃakoko ñan e. Ña ij jar bwe kōṃṃan bwe en pay off. En pay off Irooj. Kōṃṃan bwe en pay off. Irooj, aolepen likjab kein am, jipañ kōm ilo Kūrijṃōj in. Ña ij jar bwe kwōn kake ñan kōm Irooj. Kake ñan ajri rein nejim nuknuk jibwim. Kake ñan ajri rein jibwim Irooj juj. Kōṃṃan bwe ilo season in enaaj juon season eo kōm naaj lo aṃ kake ñan kōm. Jipañ kōm Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj en wōr ta eo ej aikuj in wōr. Kiiō ij jar kōn wa ko im rej jorrāān, wa ro im rej kappok wa er wa. Ilo etan Jisōs, Irooj kwōn kake, Irooj finance, kōṃṃan bwe finance en deḷọñtok ñan kajjojo aolep rein im rej aikuj wa, im wa kein waer bwe ren dedeḷọk Irooj, wa kein waer bwe ren pay off. Irooj ña ij tōmak bwe Irooj aolep ri tōl ro ilo Kings Marshallese renaaj own kapijuknen. Ilo Enid in, ilo Ponca City, ilo Oklahoma City, ilo aolepen Seattle im Oregon, ilo aolep Indiana, Irooj, Ohio, Iowa, Irooj, Hawaii, O Irooj, Marshall Island, ña ij jar bwe Irooj, aolepem̧ naaj own eṃ Irooj. Kwōnaaj kake ñan kōm, kwōnaaj letok idea ko Irooj, bwe kōmin kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Irooj kiiō kōmij itok im juon wōt ippān doon, jar ijo kwōj pād ie, juon wōt ippān doon kōn aikuj kein an eklejia kein am. O Irooj 3.5 million ilo Maui aolep allōñ, bwe en deḷọñtok Irooj Jisōs, 100,000 ilo Dallas ilo aolep allōñ Irooj, kōmij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, 30,000 ñan Springdale ilo kajjojo allōñ, o 20,000 aolep allōñ Irooj bwe en deḷọñtok ilo Enid Irooj, kōmij tōmak eok bwe kwōnaaj kōṃṃane ta eo kwōnaaj kōṃṃane. Kōmij jar kōn 30,000 bwe en deḷọñtok ñan FIC Irooj, bwe kōmin maroñ in jilkinḷọk ro im rej ilọk im kajjutak eklejia Irooj. Koṃṃool kōn ta in ej bōk jikin Irooj. Kōmij nōbar eok, kwōj ba ilo naan in kwōj ba kwōnaaj letok ñan kōm kijem rainin. O Irooj ñe kwaar kōṃṃane ñan Moses, kwōnaaj kōṃṃane ñan kōm. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ Irooj. O kōjeraaṃṃan eo aṃ. O kōṃṃan bwe ṃani en jab juon men eo enaaj itok im kabōjrak kōm jān vision in Irooj. O kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab, ilo aṃ pād ippem, ilo aṃ kake ñan kōm. O Irooj ij jar bwe aolep iien offering kein Irooj enaaj wōr men in aṃ leḷọk. Āinwōt an Paul kwaḷọk ilo Korint Irooj. Irooj bwe enaaj lōñ men otemjej ilo iien otemjej. Irooj kwōnaaj kake ñan kōm ñan offering kein aolep Irooj Jisōs. O barāinwōt kōttōpar ko am. Kwōnaaj kake ñan kōm ilo kōttōpar kein am. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin ilo am jab likjab. Koṃṃool Irooj, kake ñan kōm. Kake ñan kōm Irooj. Kake ñan kōm ilo men otemjej. Kōṃṃan bwe Irooj aolepen extension kein an ri-Ṃajeḷ ren pād ilo red ilo iiō in Irooj Jisōs. O, joḷọk bwe ren pād ilo red ke black. I forget. O Irooj. O Irooj, ña ij jar bwe aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ ren ṃaan im jab tulọkan. Irooj renaaj ilōñ in nōṃba kein kōmij tōmak kake. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ren jino aer jeraaṃṃan bwe ren maroñ juon ṃōttan joñoul. Aolepen ro im Irooj ṃani ko im rej ittino kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin ba ñan ṃani, jeraaṃṃan kein im rej ittino bwe ren diwōjtok Irooj. Im ña ij jar kōn jolōt ko am Irooj Jisōs. Jolōt ko am Irooj. Kōmij jar kōn jolōt kein am bwe Irooj ren expose. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin ilo am jab likjab. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn vision in ad 12/1/20. Im vision in an ri-Ṃajeḷ, 500 campus im 30,000 armej. 700 life group. Hallelujah. Jabōn Kōnnaan 29 im 18 ej ba eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Amen. Ij ba amen. Kwō tōmak ke Irooj kōn vision in bwe en fulfill? Hallelujah. Minister Lou ej itok im bōk ṃaik in im tōl kōj. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Irooj Jisōs, kōmij jar im kōrọọl wōt vision kein Irooj Jisōs im kwaar letok ioon rikaki rein aṃ reḷḷap Irooj Jisōs, ña ij jar kōn 12/1/20. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn aolepen jet kein ilo mainland in, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jisōs ilo city, ilo state Irooj Jisōs, kajjojo nation kein. Kōmij jar kōn aolepen jet kein ilo Hawaii, Irooj Jisōs, kwōnaaj kōpeḷḷọk Hawaii, kōpeḷḷọk Marshall Island. Kōmij jar kōn outer island, kōmij jar kōn center kein. O Irooj Jisōs, kōmij jar kōn Rita, kōmij jar kōn Laura, aolepen jet kein ilo Ṃajeḷ Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj eklejia in en tōpar aolepen jet kein ilo wōt in bwil in Pacific in Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn Asia, ña ij jar kōn aolepen jet kein ilo British side Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj eklejia in en diwōjḷọk ñan tōpar aolepen jet kein. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jisōs. Kadiwōjḷọk elōñ, kōṃṃan bwe ro rej willing Irooj, kwōnaaj kōnono būrueir bwe en wōr juon kōṇaan diwōjḷọk. Kōṃṃan bwe ilo iien diwōjḷọk Irooj Jisōs en ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk perak Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en wōr kajoor, peran ilo diwōjḷọk ñan kalōk vision in im kwaar letok ioon rikaki rein aṃ Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn rikaki rein, ña ij jar kōn kōttōbalbal, ña ij jar kōn idea Irooj Jisōs, kwōnaaj letok ioerro. Jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj Jisōs, kwōnaaj letok ilo aerro kalōk vision in. Kōmij jar im tōmak kōn iiō in ej itok Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 1200 congregation, 1200 armej Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn vision kein ilo aṃ eñjake mour ippān armej, kajoor im un Irooj Jisōs. O koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar kōn 500 congregation an ri-Ṃajeḷ. Kōmij tōmak kōn 30,000 by 25 Irooj Jisōs, āinwōt aṃ kar kōnono būruon rikaki rein jinem im jemām. Ioon Pastor Dodson im Pastor Peter Irooj Jisōs, ña ij jar kōn elōñ, kwōnaaj raise up elōñ ri-Ṃajeḷ ñan diwōjḷọk ñan kalōk vision in im kwaar letok ioon rikaki rein. Ña ij jar kōn erro Irooj Jisōs, ña ij jar kōn idea, ña ij jar kōn plan, ña ij jar kōn erreiṃaanḷọk Irooj Jisōs, kwōnaaj letok ioerro ilo aerro kalōk vision in Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe aolepen jet kein ilo mainland in im elōñ ri-Ṃajeḷ ie Irooj Jisōs, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām im letok ñan erro wāween aerro kalōke Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo rein im rej jutak ilikin vision in Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj kwōnaaj letok kajoor, letok peran ioon rikaki rein. O kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn rikaki rein jined im jemed. Doctor Malcolm, Pastor Colin, Pastor Josh, Pastor Shannon, Pastor John, and Pastor Jamie, Doctor Janelle, team in ilo Dallas, jenaaj kotak barāinwōt kotak kōmro, ajri rein nejimro im jibwimro, im extension leader rein, ri-tōl im member ro an eklejia kein an King's Marshallese. Jen kotak er ilo rainin. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er, Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11, Anij ej likūt enjeḷ ro an bwe en lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Amen. So jenaaj jar kōn rikaki rein ad. Kōrā in rikaki Loyan, bōk ṃaik in im tōl kōj ilo ad jar. Jar ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj Jisōs, ij jar im ij lewōj Doctor James Marocco im Pastor Colin. Ij jar bwe kwōn pād ippāerro ilo aerro ṃakūtkūt, ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin im kwaḷọk gospel. Kwōnaaj leḷọk ñan erro kajoor ilo ānbwin. Kwōnaaj leḷọk ñan erro kajoor ilo kōḷmānḷọkjeṇ, ilo ṃakūtkūt, ilo men otemjej. Ij jar bwe kwōn pād ippāerro im kakajoor erro. Lewōj erro ilo jibboñōn in rainin, continue in tōl erro ilo jabdewōt wāween, ilo erreiṃaanḷọk ko aerro, ilo kōttōpar, ilo plan, ilo men otemjej rej pād ilo erro. Irooj, ij jar bwe kwōn pād ippāerro im kakajoor erro, jipañ erro, leḷọk ñan erro kajoor bar juon alen. Ij lewōj Pastor Josh im Pastor Shannon ilo aerro oversee eklejia kein an King's. Ij jar bwe kwōn pād ippāerro, leḷọk ñan erro kajoor ilo aerro tōl eklejia kein. Ij lewōj Pastor Jamie, Pastor John, ajri rein nejierro. Ij lewōj Doctor Janelle, lewōj family in an Marocco ilo jibboñōn in rainin. Kwōnaaj jipañ er im kwōnaaj kakajoor kakajoor er, tōrerein kein aer, Irooj Jisōs ij jar bwe kwōnaaj kaḷapḷọk ilowaan jet ro im rej rup ānbwinnier ilo aer kōṃṃane jerbal in, ilo aer share gospel in im ilo aer tōpar kajjojo armej im bōktok er ñan jerbal in. Ij lewōj er bar juon alen bwe kwōn jipañ er. Kiiō ij jar kōn Pastor Tan, Irooj Jisōs, im Pastor Pete. Ij jar kōn rein nejierro, minister rein nejierro, kōrā in rikaki rein nejierro. Ij lewōj Pastor Patchen im Sister Kalija, aolepen ajri rein nejier, Irooj Jisōs, jibwierro. Ij jar Irooj Jisōs ilowaan ajri rein rūttoḷọk, ajri rein jibwierro. Enaaj jet ro im renaaj rup ānbwinnier. Enaaj jet ro im renaaj anōk jenkwan neen jibwier im jiṃṃaer ilo aer kōṃṃane jerbal in. Ij lewōj ḷōḷḷap in jemierro, ḷōḷḷap in jineerro, kake ilo jabdewōt wāween. Ta ko Irooj erro ej aikuji. Ij jar kōn kōttōpar kein aerro ilo iiō in. Ij jar bwe kwōn meet-i men in aikuj kein aerro, Irooj Jisōs. Ij lewōj kajjojo rikaki ilo extension kein im rein im rej jutak ilikierro, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe kōmin lo men in aikuj kein aerro. Ij jar im lewōj kajjojo extension, aolep member rein aerro. Ij lewōj King Marsalis ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jibwe pein armej ṇe turuṃ ilo ad jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe turuṃ men in aikuj eo an ilo rainin. Hallelujah. Jouj jar ippān doon, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool Irooj kōn jouj im oṇaake eo aṃ. Koṃṃool kōn ke kwō juon Anij eo eḷap. Ña ij jar kōn armej in tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Ña ij jar im ij lewōj iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ rein im rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Ri jerbal ro im rej pād ilo jikin jerbal. Ña ij jar bwe kwōn kōjparok er, pād ippāer, oṇaake er. Irooj Anij, pād ippem ilo rainin. Kōjparok kōm ilo rainin. Kōṃṃan bwe Irooj rainin ilo am naaj kōṃṃani jerbal ko am, kwōnaaj jipañ kōm. Kwōnaaj kōṃṃan bwe favor eo aṃ en itok ioom. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok, ak tōrerein kein am bōran ererakḷọk Irooj. Koṃṃool kōn ke kwōj pojak in jipañ kōm Irooj. Ña ij jar bwe Irooj, kōṃṃan bwe kajjojo Irooj ilo rainin ren pād iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe kōm. Koṃṃool kōn ke kwōj pād wōt ippem im oṇaake kōm ilo men otemjej. Ña ij jar Irooj kōn ri tōl ro im rej jab maroñ in kōṃṃane ilo prayer meeting in. Ña ij jar kōn rein im rej jab itok im jar. Irooj Anij, ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij lewōj er, rejeḷā ke rej aikuj in pād ijin, er rej ri tōl, rej aikuj in share ta eo Irooj rejeḷā bwe ren kōṃṃane ñan ro jet. Irooj, kōmij lead, kōmij jab follower. Im ij jar bwe kajjojo ri tōl Irooj renaaj pād ilo iien kein. Ej ṃōttan DNA eo ad eklejia in im kōmij jar kake im jar bwe Irooj kōṃṃan bwe enaaj jedmāmāt im kōṃṃan bwe en alikkar ilo būruōm. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab Irooj. Ilo am naaj diwōjḷọk jān ijin Irooj kwōnaaj pād ippem im oṇaake kōm. Kōjparok kōm im kōṃṃan bwe Irooj kōmin lañlōñ ilo rainin im kōmin anjọ jān men otemjej rej itok iṃaan im iten kajjioñ in kabōjrak kōm. Ij jar ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt im armej ro an ren laṃōj kōn juon ainikien eḷap im ba, amen. Amen, amen, amen. Eo, kaṃṃoolol Irooj.